256 de 366 películas recomendadas para ver en poco más de un año. Adiós, Sui Generis, 1975, de Bebe Camin. Este también dirigió Los Chicos de la Guerra, con fotografía de Aníbal Di Salvio, con música de Sui Generis. Es un documental musical concierto, protagonizado por Charly García, Nito Mestre, Rino Raffinelli y Juan Rodríguez. La mejor escena de esta película, de este documental, de un concierto, es obviamente la música y la despedida de este grupo, pues se llama así la película y el álbum, y la presentación en vivo en el Luna Park el 5 de septiembre de 1975. Otra cosa destacada son los instrumentos que usó, innovadores para la época, para Charly García, y la forma de filmar. Supuestamente fue filmada con 3 cámaras, solamente 2 andaban y una filmaba mal. Sin embargo, como fueron 2 conciertos porque no daban abasto, se filmó 2 veces algunas escenas. Este receta marcó un antes y un después en el rock nacional, rock argentino, que se hizo masivo por primera vez. También otra escena destacada es cómo va mutando la música de Charly García. Ya estaba cansado de ser el centro del grupo, por eso empezó a formar un disco, la banda más acústica, como Máquina de Hacer Pájaros, que también poco tiempo la disuelve. Por eso después va a formar Serú Girán. Nito Mestre, después de esta banda, hace reconocido, siempre tuvo mucho éxito, ¿no? Acá sale un dúo prácticamente, sin embargo acá hay 2 integrantes más. Disfruten de la música de Charly García, Nito Mestre y Sui Generis. Ya a 50 años de este concierto, el último concierto fue en Caleta Olivia, Santa Cruz, mi provincia y mi pueblo. La película hace registro en vivo de 2 noches el 5 de septiembre de 1975 en el Luna Park. Por primera vez el rock argentino tocaba en este estadio, que lo llena 2 veces. Impresionante, incluso se sobrevendieron entradas. Cuando ese mismo día se hizo estos recitales, para hacer un recital, Charly García tuvo que pedir encarecidamente que salgan para la otra tanda, los otros fans. Algo inédito en el rock, y se hizo masivo, como dije, hace destacar. Sui Generis había compuesto 3 discos de estudio y iba a grabar el 4. Finalmente, sorpresivamente, Charly García decide separar la banda, y en este concierto de despedida fue el primero. Después vino más en el rock argentino, concierto de despedida, ¿no? Pero fue el primero. Años después volvió con un álbum más, y con un disco en vivo, Nito Mestre y Charly García, pero este es un registro histórico de un documental musical del rock. Además de estas filmaciones, hay filmaciones y entrevistas a los espectadores que van entrando en una par, cuentan las anécdotas de por qué gusta este grupo. También hay parte de ficción por los protagonistas, por los músicos disfrazados, y hay actrices, por ejemplo Norma Pons, que van misturando la filmación del concierto de Sui Generis en el Luna Park. Por favor, suscríbanse. Nos vemos mañana con más películas de rock pop modernos.